Welcome kabsat kada ito yung oras iti panagadal tayo manan iti leksyon nga isu iti adadalen tayo kada ito yung lawas. Manipod iti February 21 hingga iti 27. Ket agyaman tayo kakabsat adatayon iti lesson number 9. Adatayon iti libro iti Kolosas. Dua nga libro ti adadalen tayo kada ito nga quarter. Libro iti Pilipos ken libro iti Kolosas. Dua nga surat ni Pablo nga agpaay kadagiti anak ni Apo Dios. Kada tayo nga agdama nga adalen tayo dagiti balbalakad na kadagitoy dua nga inayat na nga iglesia kabsat iti Asia Minor. Kitagsipod ta, iti panggap tayo, kat agtitinulong tayo. Kasano? Iti panagadal tayo kakabsat, ket agyamanak, agsipod ta, da kayo, ket adda dita. Agyamanak ta, da kayo, ket isiryo kadigiti gagayim nyo. Agyamanak kakabsat, agsipod ta, sika ken iti siyak. We are integrated for mission. No daytoy iti mabalin tayong aramiden. Tapno makipaset tayo kakabsat iti trabaho ti iglesia iti sangalubungan. Anyakit din nga nagdakkel nga ragsak ni Apo Dios kada tayo. Isu kakabsat nga agyamanak. Agsipot tagtultuloy amarik na tayo dayjay nga bunga iti panagiinnadal tayo. Personally, iti panagadal ko kakabsat iti sao ni Apo Dios kadaytoy a quarter tayo. Dito quarterly tayo anyam. Ket adalag sa bay ko nga ited dayjay met nga panagiinnadal tayo. Apanak agarab iti sao ni Apo Dios. Isunod day nga pastor, idhalan na kakabsat, itinalasbang apagaraban, nga awan sa bali, no saan nga iti napateg asauna. Ket gaputa iti at adalin tayo ket day duwang nga libro, Philippians and Colossians. Imay kanya kakabsat day ragsak nga kapadasan. Nga naamwak na anay, dayjay aparabor ni Apo Dios. Ket ti kararag ko kasjay kumamit iti kapadasan nyo. Sakbay tayo patuloy kakabsat, agkararag tayo. Managayat ken man nakabaling nga Diyos, amaming at dakat sa dilangit. Dayawon mi iti man nakabalin amin anagan mo. Isublimi ama iti dayaw ken ka. Glory and honor to your name. Kitagyaman kami taday ito leksyon mi itata. Panagnakan naman nino Diyos dayjay nga aramidem iti panagbiag mi. Ngarod kasapulan mi iti panakaawat nga aggapu ama iti Santong Espiritu. Idalan na kami, katagyaman kami, itinagan na po Mesos. Amen. Lesson number 9. Panakikapya, ken namnama, reconciliation and hope. Iti paset nga mayulo kakabsat, ket masarakan iti mikadua a Korinto 5 versikulo 21 na isurat ket basaen tayo. Daydi saan a makaamu iti basol. Inaramid na a basol gapo kada tayo. Tapno makapagbalin tayo a kinalinteg iti Dios gapo ken kuana. Adda kakabsat iti talo nga grupo dito, there are 3 characters daytoy nga memory verse tayo kabsat.
Alaan tayo di picture. Ijay langit, heaven. Ditoy daga. Siyak kensika. Ijating nga ni Apo Jesus. Iti inbaga ni Pablo kakabsat. Daydi saan amakamu iti basol ni Apo Jesus. He was, He is, He will be forever a sinless Savior. Saan nang amu iti basol? Apay? Inbaga na kabsat, tinungpal ko amin abilin iti ama. Idi imay iti rabaw iti daga. Inpakita na no kasano iti panagtungpal iti bilin iti ama. No iti pagtutungtungan tayo kakabsat ket iti 10 abilin. Christ obeyed fully. Dayjay nga inted ni Apo Diyos a 10 abilin. Ta iti kunan iti Biblia, nutungpalam iti siyam ket salungasingem iti maysa, dagop na nga nadadael munto amin dagiti 10 abilin. Isu nga imay ni Apo Jesus kapsat. Iti modelo tayo ni Apo Jesus. Ket imay ni Apo Jesus, ket nagbalin nga isuna iti Apo iti aldaw a panaginana. Matthew 12, versikulo 8. Ket inbaga ni Lucas, kas ugali na. From childhood, ingana nga idi nga nagsublin iti langit. Ugali na nga mapan iti sinaguga, tapay, he kept the 4th commandment, laglagipem ti aldaw a panaginana. Daytoy kakabsat nga saan nang ammo iti basol. Inaramid ti ama nga isuna ket basol gapu kadagidjay akayat na nga ipagmaymaysa. He want to unite the sinner to the sinless God. Tinaramid dayjay nga ama. Inaramid na dayjay anak na nga saan na nga ammo iti basol. Anagbalin a basol kunana ni Pablo, gapo kada tayo. Tapno, kapagbalin tayo, akin nalintag iti Diyos gapu kenkwana. The Father accepts only, ulitin, ni Apo Diyos ti Ama, awaten na laeng iti maysa a managbasol a nabalbaliwan ket nagbalin a santo. Tatikunanan ni Apo Jesus, be ye therefore perfect. Sino nang ibagan na? Dagiti tattao akayat na nga i-subli, i-reconcile iti ama. Anya reference na, even as my Father in heaven is perfect. Anyang kakabsat nga ebanghelyo. What a gospel. Christ nga saan na nga ammo iti basol. Nagbalin a basol gapu kanyak ken gapu ken ka. Tapno agbalin tayo analinteg iti sangwanan iti ama. Iti buklen ti adalen tayo kabsat, isu iti Kolosas 1, versikulo 20, ingana iti 29. Daytoy iti panakabingay iti leksyon tayo.
Umuna nga part. Na isubli manipod ti dakes nga aramid. Reconciled from wicked works. Basahin tayo kabsat iti versikulo 21 ken 22 iti umuna a kapitulo iti Kolosas. Ket da kayo idinto agangan na et kayo idi. Ket iti nakemyo na ibusor gapu kadagiti kinadakes nga aramidyo. No pay kasta ita, pinakapya na kayo, gapu iti natawan abagina, babaen iti patay, tapno agparang kayo asanto, ket awan pakapilawan na iti sangwanan na. Anyan kakabsat, nga ebanghelyo, what a gospel. No kitaan tayo, adda iti time frame nga inbaga ni Pablo. Idi, the past. Sino ka? Sino kas kadigiti anak ni Apo Diyos, idjay siyudad ti Kolosas, umuna, gangan na eta, ganggan na et kamet kabsat. Stranger, ganggan na et. Mikadwa, itinakam ko, may carnal mind, ket maibusor kadayjay nga nakam anasantuan nakam iti Diyos. No alain tayo kakabsat, iti tendency tayo. We are inclined to sin. Oray no patadaram, because of our human nature, we are inclined to sin. Isu nga, adda deje kanta, jamo no, jumedis maturan, da kayo nga padak nga nataengan. Deje kanta na nga, sapagkat ako ay tao lamang. Apan ka deje padi ket apan agkumpisal. Ket idin nga ibagana digiti basol na, iti irason na, gapo taba managbasolak laeng. Awan kakabsat, iti maramidan. Kunana ni Pablo di Roma, ti kayat ko nga aramidan, digiti na imbag, saan ko nga maramid. Andiyan laki din. Ngem that was the past. Idi. Kunana ni Pablo, ita. Pinakapya na kayo gapu iti ipapatay ni Jesus. Subliente dahito kakapsat. Because of the death of the sinless Christ, sika, kuniti siya, irepresentaran tayo ti earth. We were reconciled with the Father that is heaven. Nakikapya kayo. Gapu iti ipapatay na. Alain nyo tayo nga mensahe ti Ebanghelyo. This is the gospel. Sino ti masapul amatay? Siya. Si kakabsat ko. Gaputa ti basol isu ti supapak itilintag. Ket gaputa ti kunanan ni Pablo, amin ket nagbasol, si kaken ti siya, ken amin tayo. Manipod ken ni Adan, inggana iti, no ita kuma, ngagdama. Dayjay kaiyan anak, nga maladaga ita. Adda dayjay nga fallen nature da. Ngam addalaeng iti maymaysa.
nga excuse me, saan ang nagbasol? Daytoy ni Apo Jesus. Idin ang naikapya tayo, kunana ni Pablo, agparang kayo asa santo, ken awan pakapilawan nyo iti sangwanan na. Sangwanan ni sino? Sangwanan iti Ama. Apay. Tati kinasanto ni Kristo, isut mga bung, iti maysa a mamati, parabor, daytoy. Is all about grace. Malagip yung kakabsat dahil pangarig nga inted ni Apo Jesus, maipanggap iti wedding garment. At iti may isang ama, idin ngagpakasar, inimbitaran na iti amin. Invitation for salvation is for all. Awan iti pinili na. Dagijay nga imawat kadayjay nga invitation, napanda kakabsat kadayjay nga ayan iti pagkasaran. Imagine a big hole. At dayjay dagiti lamisaan. Dayjay dagiti agkaka imas amakan. At dayjay dagiti nagpipintas a dekorasyon. At dayjay dagiti natanok amin a bisbisita. Dayjay ama agururay ijerwangan. Apay. Adda kakabsat iti requirement kadayjay nga panagpakasar iti ama. Adda iti ited na nga wedding garment. Puraw nga wedding garment. Amin na sumrek, may kan. Idin ang madama kakabsat iti padaya. Dayjay ama simrek, kinita na. Would you imagine a large hall and everybody were wearing a white garment? Inwaras na iti panagkita na. Adda iti maysa anakita na nga bisita. Inasigan na. And they said, Gayam, saan ka din nga inikang ka iti wedding gown? Wala po. Apay nga di mo nga usaren. Anya iti naaramid kapsat. Inbilin dayjay nga ama. Nga dayjay nga bisita nga naikan iti wedding garment ngam saan na nga insuot anang inusar. They took him and cast him in the darkness. Anya iti ibagbaga kakapsat ni Pablo kadaytoy. Ipalagip ni Pablo kadigiti kakabsat tayo iti Colosas. Ipalagip met ni Apo Diyos kanyak ken ka. Iti naglabas tayo. Ipalagip ni Pablo nga dayjay ang naglabas ket napalabasen. Ket ni Apo Diyos itikit kitain na dayjay agdama. Ket gapo ta inawat mo kapsat. Dayjay asagot iti ama. Nga isu dayjay nga anak na. Dayjay inaramid ti anak. Agapu kanyam ken kanyak. Anya dayjay natay
binayadan na ti utang ta. Kunana ni Pablo, agparang kayto nga niya sa santo ken awan pakapilawan na. I would like to remind, if we would like to remain akas diin baga ni Pablo sa santo ken awan pakapilawan na, go to Revelation 14 verse 12. Ti kunanan ni Apo Jesus, daytoy ti kinahanos dagiti sa santos, nga salsalimut-mutanda iti bilbilin iti Diyos, ken iti pamati, ken Kristo Jesus. No makita yu kabsat, dayi ebanghelyo ngayon baga ni Pablo adda iti talo apaset na. Umuna, ni Jesus natay gapu kanyak ken gapu ken kan. Agsipud ta sita saan ta a maisalakan iti bagbagita. Mikadua, naikapia tayo, nawayawayaan tayo, manipod iti basol, idi nga inawat tayo ni Apo Jesus. Timikatlong, agbiag tayo iti baro a panagbiag. Gapo taadda tayo ken Jesus. Akas iti sanga adda iti puon. Mikadua kakabsat nga paset ti lesson tayo. Agnaed ken Kristo. Basahin tayo ti versikulo 23 ken 24. No pudno nga agtalinaed kayo iti pamati, naipasdek ken natibker, ken di kay pakuti iti panaginanama ti ebanghelyo anangyegyo, ana ikasaba iti amin a parswa iti baba iti langit. Agapuken kuana nagbalinak a ministro siyak ni Pablo. Ita, agragragsakak kadagiti sa gabaek gapu kada kayo. Ket tultuluyek iti biyang ko, babaen iti lasag ko, iti agkurang pay dagiti sinagaba ni Kristo gapu iti bagina nga isu iti iglesia. When you are in Christ, you suffer with Christ. Ulit kapsat, no adda ka ken Kristo, agsagaba ka, tapay, we are in a war. No lantay kapsat ijeri Apokalipsis, ket dayjay nga animal, dayjay a dragon, wenno ti kabusor ni Kristo, nakapungtot iti iglesia. Sino daytoy? Nga mangsalsalimut-met iti bilin ni Apo Dios, ket adda ken kuana iti espiritu iti pamadto. No adda iti kabusor kakabsat, iti kabusor, if there is one that the enemy hates, sika, kiniti siya. Tapay, kayat na ngans dangran iti bagi ni Kristo. Isu nga kunanan ni Apo Jesus kapsat, nagasat kayo into no maidadanes kayo, gapu kanya. Ngem anya laki din kakabsat, iti kunanan ni Pablo, nga dayjay a panagsagaba na agkurang pay kadagiti sinagaba ni Kristo. Dayjay kuma iti takdir tayo kakabsat. When we suffer because of
our faith in Christ. Laglagi pa di kunanan ni Pablo, tuluyag iti biyang ko babaan tilasag ko, iti agkurang pay. Kadagiti sinagaba ni Kristo. When one will compare his suffering to the suffering of Christ, umay dayjay dakkel kakabsat ngarik na tayo. Kurang pay. Daytoy apanagsagabak. Kurang pay. Ngem kabayatan kakabsat nga agsagsagaba ka. Kabayatan nga agsagsagaba ak. Gapu iti bunga iti basol. Anyaman kakabsat apanagsagaba. Let's put it on a physical condition. Agsakit. Agrigat. Ket umay kakabsat dayjay apanagbuteng ken ni patay. Intun no kasjay iti kapadasan tayo. Subyek ken subyente kuma. Dayjay inbagana ni Ari David. When uray numagnaak itinginget iti sipnget ni patay. Sa anak to nga agbuteng. Apay, taadda ka kanyak. Ti baras mo ken ti sarukod mo, mamapigsada, mamatibkerda kanyak. When we suffer, let us see, kitaan tayo, jenamnama nga inted ni Apo Diyos katatay. Iti kadadakkelanen kakabsat nga dahi suffering kadatayuan niya. Dahi man panagpasina iti ayaten. No daduma, we could not explain. We could not explain. Nga dahi nga suffering iti maysa nga agayat nga kitkitain na dahi ay ayatin nang agsagsagawa. Inuten kakabsat. Dayjay asakit nga alaen, dayjay pigsa, dayjay anak iti Diyos. Sika nga agayat ka dayjay nga agdama, nga agsagsagaba. You suffer with them. But remember this, the Creator Himself is suffering for us. Isu nga iti kunanan ni Pablo, agtalinaed kayo iti pamati. Let us remain faithful with the blessed hope. Agtalinaed. Dano umay, that iti imbaga kadayjay karirigatan na niya, di panagpasina. Dano umay iti kasjay akapadasan. Ipalagip ni Apo Jesus kakabsat, dayjay inbagana kini Marta. Siya iti panagungar ken ti biag. Iti mamati kanya. Uray numatay, agbiag tupay. What an assurance. Isu nga agtalinaed tayo iti pamati. Iti maudi nga paset kabsat ti lesson tayo. Ti panakabalin ti Ebanghelyo, the power of the gospel. Basahin tayo ti versikulo 28 ken 29. Naisurat, isu nga ikaskasabami, bagbagan mi iti amin at tao, ket sursurwan mi iti amin at tao, ababaen iti kinasirib, tapno idatag mi iti suamin at tao, nataengdan gapu ken Kristo. Ket maipanggep itoy, agarami dakmet asipipinget akas mayanurok iti bilag na. Isu nga agaramid kanya abuyugan iti panakabalin. The power of the gospel.
ni Pablo kakabsat was focused on the mission. Apay, kita nyo jay balikas na. Isung ikas kasabami, abagbagaan mi, ti amin ataw. Isurumi ti amin ataw. Tapno idatag mi, isu amin ataw. Go to the Great Commission. Go and preach. Sa dino? To all nations. Amin na tataw. Anya ikasaba, dayjay apan nakabalin ti Ebanghelyo. It is the power. No saan tayo nga ikasabagab sa dayjay pan nakabalin iti Ebanghelyo. Anya ngay iti ikasabam. Ulitan. No saan ko nga ikasaba iti pan nakabalin ti Ebanghelyo. Anya kuma iti ikasaba. No apang tayo kagsahat, dayjay a message ni Pablo were all grounded in the Bible. Ay, pastor, kung data lang itatati, dito ibagbaga tayo kami niya, integrated for mission, grounded in the Bible, focus on the mission. Data iti mindset tayo nga Seventh-day Adventist, itang nga 5 atawan. Kung ang pastor nga ti message na grounded in the Bible, kitain nyo absat. Go to all the epistles. Manipod iti libro iti Roma. Ingana iti libro iti Hebreo. Paul was a Christ-centered preacher. Ni Kristo kini Kristo laeng isu iti itagtagay na kadagiti mensahe na. Panakabalin ti Ebanghelyo. Idi January 31, kada ito yung atawen. Napan kami ni Mrs. Rafanan, ije church tayo, ije Daligan Santa Cruz, Ilocos. Panbibinisita dayjay nga kapilya idi ngang ani winubasit ti aggigimongen. Marmarsuod nakamamak saan nga kayat nga mapan dagiti kamkameng nga aggimong kadjebubidana amangan nga tinag. May isang Sabado na pang kami na nagbakasyon ni Manong Dave ken ni Loli. Tinagigimungan mi kapsat ket San Pedro, Amaraw. Idagawid kami kunana ni Manong, bisitaan tayo man iti Daligan Church. So we pass by, nakita na nga nagtagtagari. Kita na. Nagawid, God spoke to him through the Holy Spirit. He got the consensus of the family. Kat kuna na kanya, Eli, balbaliwan tayo, dahil tabalay ni Apo Diyos. He gave the cost, the financial support. Manipod tirugi ingana iti pan nakalipas. Hampay lang nga nalpas kapsat. At dapelang dagiti kasapulan nga ramiden. Kati dinapang kami, sumangpot kami kani Mrs. Rafanan, I was very happy. Saan laeng nga napintas dayjay nga kapilya. Adad ti signage na isang wanan. Yaman kami kani Elder Falafox, ijay kanan.
ijay Ilocos Norte kakabsat. Badok, Ilocos Norte. Isuna iti nagidonar, ket dayjay nga donation na isu ti inusarmi nga nangikabil kadayjay signage. Gigimong kami. January 31 was to review lesson number 5. Ti title na Rumanyag Kasilaw iti Rabi. Idi aglipas dayjay nga panaginnadal. Sa ludsud ko iti iglesia. Sino ti makamammo kada kayo ken ni Samuel? Dayjay daan Samuel. Dati ti mother, lalaki, jelikudan ni Samuel. No kadwak idi, unana, nga sumuksok mon idi pastor. Dayjay term na sumusok mon, ladawan ken ni Samuel. Idi naibaga ng ayun ayaw ko na, dayjay magamti pa nakaamom. Sa ko na, ni Brother Sam, idi, at day iti pasagad, ijay daan abalay, itatan tinagtaderan ti balay, dalita. Malagip yung, dagijay kakabsat nga members, wun pastor, malagip mi. Nasapapay iti bigat, ni Brother Sam, nakainumain, tapay, sumusok mun, idi. He was a drunkard. Ngem anyalakit din kakabsat. Imay kinkwana dayjay nga inaramid ni Apo Diyos. Idi. Sumusok mo. Idi. Gangan na it. Idi. Kumungkontra akanayon dayjay nakam na iti kinapudno. Ngem gapu kadayjay nga ebanghelyo. Dinamag ko, Brother Sam, manungatawin kan, kunang nabotisaran. Pastor, kunang aganay nga 36 years sen. Kitsikang itinang bauta sar kanya. Binaliwag kakabsat dayjay asalutsod. Iti salutsod kon, amamuyo itan ni Elder Samuel. Dayjay asumusok mon, idi. Itatan isuna iti panglakayen, ijay daligan Seventh-day Adventist Church. The church was united in saying, when a pastor, may sa anaranyag asilaw, ditoy lugar mi. Panakabalin, iti ebanghelyo. Dayjay nga ebanghelyo, balbaliwan na iti panagbiag tayo kakabsat. Akas iti panang balbaliw na iti panagbiag ni Pablo. Akas iti panang balbaliw na iti panagbiag ni Samuel. Akas iti panagbalbaliw na kadagiti panagbiag mo ken iti panagbiag ko. Iti inadal tayo kakabsat. Na ikapya tayo. Kasano? We were united to the Father by Christ. Ket gaputan na ikapya tayo, adda itinamnama tayo. Anya itinadal tayo kapsat? Umuna, when we are united with God, we were reconciled to Him through the death of Christ. Ket daytoy kuma, iti agnanayon a pagyamanan tayo, gapo iti parabor iti Ama. Mikadua, when we are united with God,
Masapul nga agtalinaed tayo ken Kristo. Akas iti sanga, agbiag laeng, agbunga laeng, no agtalinaed kadayjay apuon. Mikatlo kakabsat. When we are united with God, babaen ken Kristo, awaten tayo iti pannakabalin iti Santong Espiritu. Tapno dumakkel tayo ana espirituan. Ingana nga magunod tayo. Iti kinaan-anay. Iti kababalin ni Apo Jesus. Ket no kastan iti maaramid. Kunano ni Ellen White kakabsat, when the character of Christ is fully reproduced in us, then the Father will say, go get your own. Sino itagaramid? Iti pannakaisalakan ko, ken pannakaisalakan mo kabsat. Ni Apo Diyos, ken ni Apo Diyos laeng. Ayat na, anyalaki din kakabsat. Tani Kristo was willing to die for us. Dayjay nga saan nang ammo iti baso. Nagsagaba natay gapu kanya ken gapu ken ka. Ket inted na dayjay pan nakabalin tapno agbiag tayo nakaikapya ken ni Apo Jesus. Let us remain united with God. Agkararag tayo kakabsat. Agyaman kami, Ama, when agyaman kami. Linabsan min, pinanawan min, tinalikudan min, dagiti naglabas min. Kitkitain min, dayjay nga parabor mo, Diyos. Agtultuloy kami, nga agnaed iti anak mo. Kadayjay pan nakabalin nga ited mo, Diyos, nga isu ti Santong Espiritu. Isu iti mangbalbaliw kada kami. Agyaman kami iti ayat mo. Ama no anyaman iti pagsagsagabaenan mi itata. Whatever we are suffering of, dear Father, ipakitam dayjay namnama. Nga labas di gito'y nga rigat, at daw Diyos, iti naranyag ang masakbayan, iti biyag ngagnanayon. Bendisyonan nga rod, di kiti kakabsat. Bendisyonan na kami ang amin. Ket Ama, intun no Sabado, usarin na kami nga si bibilag, tapno iti eskwela sa bati nami, agbalinto Ama, nga si bibiyag, gapuken ka. Agyaman kami launay, itinagan na po Jesus. Amen. Kinamen. Agtultuloy kakabsat nga ibagami, ay ayaten na kay na Apo Diyos, ay ayaten da kayo may. Imbag nga rabi itayo, am amin.